Oh parah kan? Ternyata perilaku wong ra salat luwih apik timbang sing salat. Fa inna hadzal musolli sing salat iki bakhil sing ra salat. Lho, mulane aku nak ono kiai medhit ku kiai aneh. Pomne wis medhit narjet nak pengajian yo bayaran aneh meneh malah wis super aneh malah. Mareni ngono utek-utek niku mareni. Jadi nak soleh itu yang menisan, ya soleh, ya lomo, minimal itu ikhlas. Nara iso lomo ikhlas. Jadi fair. Wong liya ya rambu Arab, kuwi ora kena di Arab wong fakir, paham ya, tapi ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun, kula bela Mbah Mun niku mati-matian termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja, termasuk ambek wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa ambek wong soleh, setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nak wong fasik hanya punya utang jasa ambek wong fasik, dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu konjone fasik disangoni, ketemu konjone fasik ditraktir, pas ketemu wong soleh disinisi, akhirnya ambek wong soleh dendam, ambek wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu. Rasul akli badal iman billah at-tawaddud ilan nas wastinaul ma'ruf ila kulli barin wa fajirin. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja ila kulli barin, baik pada orang baik maupun orang fajir, orang lacuk. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir ditraktir, dikeimangan, ketemu soleh di sini sih. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau ngadap iso? Nggak ada sarok wong soleh itu ya apian kabeh. Bapak mbok sapa gak apik. Mbah Mun gak apik. Kita tahu dulu Gus Dur mbok sapa ya sawante ya. Karena tadi ada filosofinya, seperti itu tuh ada ilmunya. Tapi ya ana wong sing ilmune iku mok tuke wong apik, wong elek apike kurang penggawean ya wis ilmune lagi tok kono ya apik wae, pancen ngajine lagi tok kono. Kapan-kapan diulang meneh. Ditambahi ilmu ya, paham. Tapi iki mau cerita kira usah tersinggung. Mergo ilmu ya tok kono. Lah ya iku tak naikno kelas, maksudnya iku nangis nah ilang mergo lam yusolli wa lam yasum. Kedua ngrasa dosa mbek bapak, terutama mbek bapak karena dia orang sepuh. Ya Nur Salim anak cucu. Saya tuh masih ingat betul. Zaman Romusum wong di TV, ini kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun nak naruhan bapak. Mbah Mun nak TV ya ora isen, kadang lawangnya dibuka. Kamu ya ora nak Mbah Mun ningali TV. Pas iku kiai ndelok TV ku JF. Mbah Mun santai. Lawangnya dibuka ndelok TV. Dulu ya kiai do iskal cuma wong alim biasalah dorawani kan biasa kan sing melanggar wong alim kan dorawani. Ya geremeng ya akhirnya ini geremeng. Biasa orang soleh kan tukang geremeng biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Ini bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tuane malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbek tonggo. Pertama numpak sepeda motor ya disilai temannya. Akhirnya koncone iku wayahe umur kerja katut. Karena di rumahnya dia kaya neraka, ora tau dikek dhuwit sebelah ikon ngaji. Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Jadi kan kon ngaji terus tanpa gaji. Lan kula ambek anakku semua yang pun. Lah anak kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga situ kiri itu dulu eskal. Zaman Bihaji Alid Hasan itu anggar betujuk duit kalau turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya eskal istri saya tapi tak terang no. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku lah digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang saking mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau situ kiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut ilmu. Sopan ngosik, bakas ngosik. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Kalau jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nah iso jaluk pas tangi masalah lagi bocah. Lah nak nuruti etika aku jodoh aku yo pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut, karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Saya gede-gede ya mari mbak, Anggris gede-gede ya isin mbak mari nopo. Tapi kan jelas bocah ini utang jasanya wong tua.
Bahkan saya sudah gede mikir bapak gua apik tenan turu sak gawe gak tersinggung. Lho kalau biasa 10 menit turu tiga anak kula jam mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula lebih dugi lunga biar jam mlaku-mlaku tak turu. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji anakku jam mlaku-mlaku rata turuti. Akhirnya anak saya tuh dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku gak dijak mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji ku problem. Akhirnya roh-rohe ini problem kayak gitu. Oh bapak demi keriting kan. Roh Mustafa demi jenggot ya kan. Kan panjang. Akhirnya roh rai-rai ini rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap mlaku-mlaku, nggak wes pas mlaku-mlaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras. Umpamanya aku ora anake kadang. Makanya saya itu dugaan saya kenapa Rasulullah ketika beliau sujud Hasan Husain ini menganggap Rasulullah digo jaran-jaranan. Cara Jawa digo napa? Rasulullah ditumpaki be Hasan. Sing masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang sing enggak rugen-rugen niku udah enggak. Mergo sujudnya enggak wajar apa? Kan nabi kan tentu istiqomah. Biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat langsung gak terima undangan. Iya ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Doang. Jebule ono Hasan. Oh iki to perkara ndek. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat. Mergo tetep akeh ganjarane. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono iku ora usah. Kau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ramangkel be aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi bagi nyara saiki, tak cilik nomor tok ora usah becut biasanya. Duh, nak ono aja cilik teko jare karena khotibe tersinggung, tidak ora dirungono. Dia komen jadi khotib kanikono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Mau iku sing nglawan ku tangan sekitar ku. Ben dolanan nang masjid. Dolanan germas malah gue sudah bingung. Mename ya enggak gue khotbah. Gak penting syarat rukun. Secara aku niku wis ora penting. Penting kula Jumatan ora tau neliti ngono. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu itu muqaddam alal adab. Ilmu itu harus didahulukan alal adab. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi nah, ilmu fardhu ain pasti menang ilmu. Jadi ya mau tadi misalnya, akhirnya anak kula nggih biasa gugah kula nganti saiki nggih biasa. Sing terutama sing alit, nak sing gede nggih isin dhewe. Karena tadi bojo kula tak omongi ngono, kena ape lunga tadi kepentingan harus gugah saya gugah. Yang harus diganggu seorang istri adalah suaminya. Supaya aturan main itu jelas. Mbak dalam saya saja berani gugah saya. Karena tak atur mbak dalam saya yang bagian ibu. Tapi kaidah kali ibu gerah. Saya di rumah gugah. Totok koma. Jika supir kula ya wani. Karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerah jam 1:30 karena etika. Nunggu kesebak wungu misalnya. Itu kan parah. Terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu itu harus muqaddam. Apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali 1:30 ditotok mbak dalam atau kang dalam kesibuk gerak gini. Saya bangun langsung bawa ke rumah sakit atau gimana. Etika itu badal ilm. Jadi ketentuan ilmu itu nomor 1. Iya, gue cukup. Mana iki kok delok TV itu rasa etika sebenarnya. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tong. Apik diganggu wong tuane mek ganggu tanggane. Lho ganggu tangga misalnya, no, tapi tanggane seneng. Misalnya wong ibu-ibu kok pendelok angling darmo, anak ndelok teletabis, ya kan ora sambung. Tetep ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misalnya. Misalnya pendelok sinetron, anak ndelok teletabis misalnya. Ayo, Mustafa ndelok film ISIS. Ya kan jenenge wong kan selerane beda-beda. Naruh kan ndelok bolot misalnya kan.
Aku es kiai, celok wong alim. Misalnya aku delok TV nganti saiki ya mak lampir. Mergo ora mikir, aku pokoke seneng delok TV ora mikir. Bojoku yo eskal. Nah, cawe itu kan seneng delok film wong ayu-ayu, mergo delok penampilane. Nah, aku seneng delok mak lampir, Angling Darmo sing lucu-lucu, sing mokal dadi karwan ra tak pikir ngono. Mergo aku tahu dikelui kiai delok sinetron ana pemeran sebagai ustaz. Terus ustaz iku fatwa ning TV dipikir gak tenan fatwa iku. Lha sinetron kok mbok pikir. Kita sing merano ustaz iku. Ya sing merano ustaz kan kadang fatwa gitu. Lah kiai iki delok tersiksa sampai fatwa ustaz iki. Tak kan ulun tersiksa Gus sampai fatwa ustaz ning TV. Ustaz sapa pemeran ustaz. Lah nama lampir kan kamu kan mikir fatwane mak lampir. Tapi setan wis setruk. Kok ngenteni ngeke was-was aku sebelum tak tinggal delok mak lampir. Aku ngerti kok setan wae was-was aku ngerti. Tinggal ada mangkel dene. Pemene setan ning gambar iku luwih ngeri.